Allin chamusus cachun cupich chimparimun kai kananman, y menaya kasankichis lactamasis, maipika sankichis chimparimuich, kepakuich kanat, kunandia kawarikusun kai grupo chaska nisgatran, kunaya chankichis ni machinifican chaitai. Chantapis nyauripsikich kai imach kalkas kai chaskaman biografian pi kai te chanta nyau pamaleripsikich. Chantapis apachimunani ujatuna paikunata kai pich halkanimanku, pich nuevos suscriptores, mozos suscriptores kan kumanchai ma apachisa ujatuna paikunata, pai kunak sutin Napoleón, Rodrigo, GS, Sara Mendoza, Aau, Native 7, Marco Castro. Chay kunapo ujatuna paikuna apachimuni, chantapis a los suscriptores ujatuna paikuna kachun kai día. Gankuna ya chanquichis ni acá España hasta manta pacha palari musaikich no gai pasu ti imagi. Entonces kunan palari castellano gallo pi runa masinchista chanta al ñauri psaikichis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También les doy la bienvenida a aquellos que por primera vez coinciden en este canal. Mi nombre es Magui, les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Chasca a petición de un suscriptor. Su nombre es Jeffrey. También quiero mandar saludos a los nuevos suscriptores y a aquellos que me han escrito. Es Napoleón, Rodrigo GC, Sara Mendoza, Aau Native 7, Marco Castro. Que sean bienvenidos, que se queden en el canal y que disfruten de esta canción que vamos a ver a petición de Jeffrey, que es el grupo Chasca, La Ninfa del Lago. Vamos a escuchar eso. Sin más que decir, vamos a empezar a leer la biografía. Chasca es una banda folk metal sudamericano formado en Arequipa, Perú. La idea de formar el grupo nace a fines del año 2000, luego de una intensa búsqueda de músicos dispuestos a involucrarse en un proyecto serio. Es que recién a inicios del 2002 la banda queda finalmente formada y lista para emprender su marcha. La primera aparición en vivo ocurre en Arequipa por junio de ese año. Y después de algunas presentaciones en dicha ciudad, el grupo sale por primera vez a tocar fuera de esta en el mes de agosto. Chasca sigue brindando shows en la escena arequipeña, hasta que en diciembre del 2002 el grupo participa y gana un concurso de bandas realizadas por una radio local, obteniendo como premio la grabación de dos temas inéditos. Gracias a esto, en febrero del 2003, Chasca logra grabar un demo titulado con el mismo nombre de la banda y presentado a CD-R con dos temas: Sweet Lover, Imperio Caído. Este primer trabajo permite al grupo presentarse en distintas ciudades del Perú, además de tocar en la ciudad de Arica y Chile, y de ser invitados para telonear a la banda Sepultura en La Paz, Bolivia, a mediados del 2005. Chasca es invitada a colaborar en las conducciones de un programa musical de la TV arequipeña. Para tal ocasión se hizo un videoclip casero en versión collage del tema Imperio Caído. Luego la banda continuó tocando en Arequipa. Bueno, aquellos que quieran conocer más pueden ir a lats.f/es, que van a encontrar ahí más información del grupo Chasca. Entonces vamos a ver el video. Antes de empezar el video quería comentar que estaba subiendo otro vídeo a petición de Bruno, que es el canto del loco, Cicatrices. Eso está todavía en petición a los autores, es como decir, derechos de autor, para que se publique en este canal. Si me aceptan, se va a poder ver en este canal. Y si no me aceptan, pues lamentablemente, Bruno, no voy a poder complacerte con ese tema. Entonces esperemos que me acepte, está colgado en mi canal, lo que pasa que no es visible todavía hasta que permitan el canto del grupo Canto de Loco que se vea en este canal. Esperemos que sí.
Bueno, ahora sí podemos empezar con la canción de Chasca, Ninfa del Lago. Está en inglés, pero el significado es Ninfa del Lago. Escucharemos. Kenita. Energía, madre mía, y también es fusión con música andina y la quena. No sé si han sentido también un poco de bombo, no sé si es la sensación, pero también la batería al mismo tiempo, la guitarra, todo. Wow, nos hace recuerdo a Metallica de Alcohólica, siempre, porque es el que representa a nuestro país en así en música fusión andina también que tenemos. Wow. Sorprendente. Luego se los voy a leer lo que dice la canción, es muy bonita. Y tengo aquí ya escrita, entonces se los voy a traducir para que puedan entender. Es sobre lo que, ¿cómo les puedo explicar? A ver. Es como un amor entre un espíritu, una ninfa y un hombre mayor ya bastante viejo, pero que aún espera con ansia sentir ese amor. Y entre sueños la ve a la ninfa, se mete la ninfa en sus sueños. Y claro, el hombre ilusionado siempre la espera hasta envejecer. Y luego en sus sueños mismos va llamándole la ninfa y es cuando muere él y desaparece. Es de eso se trata. Un poquito les resumo lo que es, pero ya cuando les lea la letra se van a dar cuenta. No gani ni llacta más es kaitaki cuentan y me natach ñao pa espíritu kaj y chantaps cuentas kan ku llacta tian warmi warmi zikurin kari sapam apang nispae Bolivia piwiar kan no gano se kan kuno yaringi chiskikin. Entonces chay cuenta kun mankai me natach suyan chay zuna espirituta sapachis jamunam moskoinim chanta hasta viejo ya nankama, viejo ya es pata chanta guañupum, chay alman apacapunichisman. Chay mantra takun kaitaki, chay manta nimun imainach chay, pero yaki,
A veces Joaquín Runas gimnasio como una en Cuta o Armis ya en Cuta. Entonces, yaquilla. Chaimanta kai Runa hina takiriku. Entonces, uyarina la punia. La voz. ¿Han sentido cuando tocaba la zampoña y la quena ahí suavecito? Se oía. Oh, es más, lo máximo, lo máximo. Son buenas bandas. También el anterior que hemos visto, USPA y Chasca. No sé, debe haber más. Entonces, aquellas personas que quieran escuchar sus grupos favoritos de Perú, de Ecuador, Argentina, Colombia, toda Sudamérica en general, Brasil, ¿qué más me falta? Paraguay, Uruguay, todo lo que es parte de Sudamérica, pueden pedir. Aquí estamos para disfrutar de la canción, que no nos separe eso, sino más bien que nos una a todos, porque ya les he dicho anteriormente, la canción es un lenguaje universal que nos transmite, nos llega y eso es lo. Hay que disfrutar, es para disfrutar, no para pelear. Gente, eso es lo que quisiera que entiendan, sí, por favor. No ganin ni ya tamás kankunas mañamun kichis man mai la dumantach munankich uyarita si zaxin kichu akin takizunas ni mun kichis sutisnit kawarikus chantas ni kai Argentina, Chile, Perú, Ecuador, Brasil, Paraguay, Uruguay, casi Alito en Sudamérica, Mañamuncuma, Chanta México, Chanta Salvador, Tucuy, Kaitaki, Tantahuasuma, Cosachacama, Amase Paranachu, Runata, sino Tantachu. Entonces ya hay cosa. Entonces, Yarikuna ya ponía.
¿Qué puedo decir? Lo máximo. Buena voz. Buen tema. Merece la pena que se los lea la letra. A ver, vamos a ver un poquito. Esperen. El título es Ninfa de la Noche. Dice, cerca de las nubes, un lago mantiene un espíritu que nadie siente. Lago de las llanuras altas, lágrimas caídas, hay una ninfa que cualquier siente. Un viejo viene solo, una vida rural, hombre mortal que camina solo por los campos, bajo el sol y la luna brillante. Está esperando a alguien que nunca vendrá. Pero la tormenta oscura rompe la noche, el lago se despierta y su agua tiembla. La dama baila y gira en el ojo de la tormenta llamada por él. Ella se mete en sus sueños hasta altas horas de la noche. La oyó llamar, su alma voló y él se fue por ella. Y la tormenta oscura rompió la noche, el lago se despertó y su agua tembló. La dama baila y jugaba en el ojo de la tormenta. Nunca volverá, se fueron muy lejos. ¿Qué les parece? ¿Ahora entienden? Algunas ya están más entienden que sí, Manachu. Yo, página me espíritus van enamorar con Joaquín Runa, sí. Tinkus Niscan, no sé, cierto, manach no gaman cuenta con mamá. No sé, cancuna y achan cuentos, pero maná y achanichu, verdad, manach, pero caíta aquí, cheimanta, ¿sí? Entonces, que hay camaya cacho un yastamás, o has video cama, o has video pitincusum. ¿Ya? Gente, hasta aquí. Den like, dislike, compartan, comenten, pidan las canciones que quieran. Estamos disfrutando de la canción, eso es lo importante, hay que disfrutarlo. Para eso son las canciones. Algunas ya está más. Amo que pago y chicho. Mañana muy chimatacho y arim nanguich. Ya, hay cama de cacho, un video cama.